Hapit sa 3 ka na bulanin Mayo taon 2021. Summer na talaga ang dating, ninhulita subraan init, malanit sa kublitan sa tuyang kamugtakan kan panahon, digdi sa syudad kan Iriga. Makakaibahan tang mahatud kan mga bareta sa pagkaudto. An sa tuyang mga pag-iriba sa luwas. Sa lado teknikal, yaon si Cha Buena Obra. Si Rodel Cesar an sa tuyang Information Officer. Yaon man si Ma'am Kayla Ligacion Valdez sa opisina. Si Kuya Tony Aguilar asin man si Jimmy Guanzon duman sa transmitter. Ako man po an sa indong makakaibahan na mahatud kan mga bareta sa pagkaudto. Ini po si Gloria Prestado Bongais. Headlines kita kan mga bareta sa lado lokal. Sarong 61 anyos na lalaki na may mandamiento de aresto digdi sa syudad kan Iriga, arestado. Banwaan kan Buhi, Camarines Sur, may saro na naman na naidugang na positibo sa COVID-19. Tubig dagat sa baybayon kan Banwaan kan Balatan, Camarines Sur, pigngalasan nin huli sa biglang paglangkaw kan level kan tubig. Lokal na gobyerno kan Banwaan kan Baaw, Camarines Sur, pasado sa gradong 97.5% sa ginibong simulation exercises para man sa COVID-19 National Vaccination Program. COVID-19 Molecular Diagnostic Laboratory sa BRGH GMC sa Kabusaw, Camarines Sur, lisensyado na. Preparado ng mag-ako nin mga espesimen hali sa ibang banwaan kapagalan kan mga trabahador sa hospital pigbisto sa aldaw kan Labor Day. Karamuan Municipal Police Station, Barangay Anihan, matrayumpong naisagibo sa aldaw kan mga trabahador. Menero piga badil sa lalawgon kan rider gadan. Duwang top official kan militant group digdi sa Bicol nadakop. Headlines man kita kan mga bareta sa lado nasyonal. Nagugutom na Pilipino nagdakol nin huli sa pandemya. Paggamit kan aspirin sa COVID patient pwede sir na makagadan sigun sa DOH. 8,000 na wage subsidy sa MSME workers target kan gobyerno. Trial doses kan Sputnik 5 babangaon sa 5 syudad duman sa Metro Manila. 10,000 na ayuda bill ngunya na pandemya hagad na ipasar na. UN pig-insister na makiaram versus China, aggression sa WPS. Basic health protocol sa community pantry, inuton sigon sa frontliners group. Pilipino sa India, daipa, mapapapuli. Dayuhan na mayong Philippine visa, bawal pa man.
Yan po ang nagkakapira sa mga headlines kan sa tuyang mga bareta sa Bareta sa Pagkaudto. Ngunyan sa detalyes na tulos kita kan sa tuyang mga bareta sa lado lokal. Sarong persona nakaiba sa 10 most wanted person na arestar kan mga personahis kan PNP Iriga sa pamamayo ni Police Lieutenant Faz Munar Maestrado, Chief of Police kasuudmang aldaw nin Domingo, alas 6:45 nin pagkaaga. An akusadong nataymingan kan mga autoridad, ini pinagbistong si Romeo Imbestro y Porcingola, 61 anyos, may agum, driver, residente kan Suna 5, Barangay San Isidro, Kaining Syudad. Ang sinambitan ng akusado, ini pinag-arestar nin huliman sa bertod kan mandamiento de arresto sa irarom kan criminal case numerado IR 15672 sa kasong paglapas kan Section 11 Article 11 kan Republic Act 9165 mas bistado sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Mantang pigrekomendaran man ini kan korte nin piyansang nagkakantidad 200,000 de pesos para man sa temporaryo menteng libertad kaini. Alagad sa presente ang sinambitan ng akusado, anyaon na ganyan sa kustodiya kan Iriga City Police Station, asin padagos ng nagahapihap nin malipot matagas na rehas sa karsel para man sa magkakanigong disposisyon. Mientras tanto, saro na naman na positibo sa COVID-19 ang naidugang duman sa Banuan kan Buhi, Camarines Sur. Iniman ang naresibing informasyon kan lokal na gobyerno kan Banuan kan Buhi sa pamamayo ni Mayor Margie Moran Aguinilio, base naman sa datos na ipigpadara kan DOH. Si Bicol patient numerado 8035, sarong babayi, 24 anyos, may agom, residente kan Santa Justina, Banuan kan Buhi. Padagos pa man na pinagbibiripikar ang travel history kaini. Mantang close contact ni Bicol patient numerado 7179, asymptomatic. Sa paglangkaw kan kaso na nagpupositibo sa COVID-19, liwat na naman napigahagad kan lokal na gobyerno kan ana kooperasyon kan gabos na magsunod permi sa mga pinapautob na health protocol sa sinambitan ng Banuaan. At mga barangay health emergency response team, igwama na mandatong mas urog pang maging alisto, ipagpadagos ang pagmonitor kan salud sa saindaman na nasasakupan ng mga constituentes. Mantang pagtitinabangan ang saro sa pinaka-epektibong paagi, tanganing padagos ng mauntok ang pagdakol kan mga nagpupositibo sa COVID-19. Detalyes paman giraray kita kan bareta sa lado lokal. Pignangalasan kan mga namamanuaan sa Banuan kan Balatan, Camarines Sur. An bigla na paglangkaw kan level kan tubig sa kadagatan kan sinambitan ng Banuaan. Sigon sa mga may edad na, ngunyan sa nasubuot ininangyari ang biglang pagrarom kan kadagatan. Makalihis na makamati kan supermoon kanakalihis na Abril 28, taon 2021. Kung kaya ipinapaaram man sa gabos na bawal ang paghakot kan baybay sa baybayon kan Barangay Duran sa Banuan kan Balatan, Camarines Sur,
mapadapit man sa pinapautob na barangay ordinance kan barangay. Alagad kadakol paman giraray ang nagahakot nin sinako-sakong baybay urog na pagbanggi. Kung kaya dapat dai magturog sa pansitan asin magin alisto pirmi ang mga barangay tanod asin man opisyales kan barangay duran na ipautob ang lay na barangay ordinance tanganing mapreventaran ang pagkukua paghakot kan baybay na mga patago sa sinambitan ng lugar. Mientras tanto, pasado sa gradong 97.5% sa ginibong simulation exercises para man sa COVID-19 National Vaccination Program ang lokal na gobyerno kan Banwaan kan Baaw, Camarines Sur. Kung kaya ngunyan na aldaw nin Lunes, Mayo 3, kukaohon na ang enot na sanggatos na bayal kan COVID-19 vaccine. Asin sa aga Mayo 4 aldaw din Martes, pupunan naman ang pagbakuna sa mga health worker kabali na si mga hali sa manlain-lain na barangay. Ang sinambitan ng halangkaw na gradong nakoa, inininhuliman sa mga mahihigos na staff kan Municipal Health Office na pinamamayuhan ni Doktora Mariam Gonzales Margate. Ninhuliman sa esfuerzos na ginibot tagani sanang makapasar asin man makapagpabakuna na sa Banwaan kan Baaw para man sa proteksyon kontra COVID-19 virus. Maray na udto sa mga masusugid nyatong paraan tabay sa paagikan Facebook Live kan RPN DCKI. Yaon dyan ang sakuyang tugang si Benos Prestado Bongais Salva duman sa Pasig City. Sa sakuyang pinsan, si Manoy Eddie Bongais Ibatan, maray na udto sa imo pinsan, Kimanay Maribik, asin man ki Romalyn Ibatan Santiago. Siring man ki pinsan Jerry Bongais, ki Ate Nance Ibarrientos Lagatik, dyan sa Barangay San Antonio, Syudad nin Iriga. Ki Ramon Gomez Valenzuela, ang sabi niya, Blessful Monday, Iriga, Rinconada, and Bicolandia. Stay safe, everyone. And ki Joylyn Elisis Gayas, maray na udto sa imo, nag-aantabay si Joylyn duman sa Tondo, Manila. Sa pagpapadagos paman giraray kita kan paghatud kan mga bareta sa lado lokal. Lisensyado na ang Molecular Diagnostic Laboratory kan Bicol Region General Hospital and Geriatric Medical Center o BRGH-GMC o ang Bicol Sanitarium duman sa Banwaan kan Kabusaw, Camarines Sur. Kung kaya preparado na sindang mag-resibe nin mga specimen tanganing ma-examine kung positibo o negatibo sa COVID-19. Nakumpleto na kan hospital and proficiency test asin man dako ana and license to operate hali sa Health Facilities and Services Regulatory Bureau o HFSRB. 96 na specimen ang kayang eksaminon sa laboratorio oral daw. 80 hasta 90 man ang average. Alagad sigun ki Hospital Chief Dr. Ed Sarmiento, hinahalat paninda ang ruling hali man sa Department of Health Bicol kung sobra na sa kapasidad ang specimen sa Bicol Regional Diagnostic and Reference Laboratory o BRDRL ang BRGH-GMC o mas bistadong Bicol Sanitarium
an ma-examine. Sinabi pa ni Sarmiento, back up ini sa BRDRL apwara sa Bicol Sanitarium Iguama na Molecular Laboratory sa syudad kan Naga. Napadagos naman na pinagtatapos para mas marikas o sa mas marikas na RT-PCR testing. Mientras tantong kun aldaw din Labor Day, pigbisto ni Sarmiento anak kadipisilan kan mga personahe sa hospital ngunya na pandemya poon pa sa mga ordinaryong trabahador hasta sa halangkaw na opisyal. Mantang hagad kaini an kooperasyon asinman halabang pasensya kan mga naglalaog sa hospital. Maray na udtuki Manoy Angeles Bongais. Matrayumpong na isagibo kan mga kapupulisan kan Karamuan Municipal Police Station sa pamamayo ni Police Major Louie Ordonez Jr., Officer in Charge, an barangayanihan na igwang temang pulis Karamuan, kasurug mo, libreng konsumo hatod sa Indo. Sa mga barangay kan Lobos asinman Pili Sentro kan sinambitan ng Banuaan sa aldaw mismo kan mga trabahador. An Karamuan PNP kaibaan mga kapupulisan kan Camarines Sur 2nd Provincial Mobile Force Company, miyembro kan kahubinisan kontra droga asinman terorismo o KIKI-DAT, Karamuan Chapter asinman mga barangay tanod o BPAT, libreng nagtaonin mga pangangaipo arog kan bagas, gulay, dilata asinman kadakol pang iba sa mga residenteng mas nangangaipo nintabang. An barangayanihan project may katuyuhan na magtaon nintabang urog na ninhulita nasa tahaw pa man girare kita kan pandemya. Salamat asin may pulis maugmang sinabi kan mga benepisyaryo na mahihiling an kaugmahan sa saindaman na mga lalawgon. An Karamuan PNP sa tabang man kan LGU Karamuan sa pamamayo ni Mayor Honorable Marilyn Socorro Cu, padagos na nagsisirbi nin nisto sa abot kan sa indang makakaya ano man na oras asin man panahon. Detalles paman giraray kita kan mga bareta sa lado lokal. Maray na udtuki Pamela Fortes nagaantaway man sa mga oras na ini. Labot ang dalawgon asin man tulos na nagadan an sarong gold panel matapos na ini an badilon nin maranihan kan tulong riding suspect sa atubangan mismo kan sa iyang agom duman sa barangay Puro kan na Aruroy Masbate kan kaaging Banggi. Dead on the spot ang biktimang si Mark June Esquilona, 23 anyos, residente kan barangay Paniki. Piglalapag naman ang mga suspect na pinagbisto ang saro na si Noli Patricio Jr. kan sinambitan ng barangay. Sa report, alas 8 din pagkabanggi, papuli na hali sa poblasyon Aruroy. Lunad kan sa iya man na motorsiklo, si Esquilona, suno an agom na si Maria Jenica kan abatan sa highway kan tulong suspect na lunad man kan duwang motorsiklo.
Pag-untok kan biktima sa o asin na mayong pasabi-sabi na pigbadil nin 2 beses kan mga sospek sa lalawgon nga tulos kaining ikinagadan. Kan matumba ang biktima, marikas nang nagdurulag ang mga sospek pasiringon man sa dai maaraman na direksyon. Nakuakan mga nagresponding pulis sa lugar ang 2 basiyo kan balakan kalibre 45 badil. Dai pa man maaraman ang motibo sa sinambitan ng panggagadan. Mientras tanto, 2 manahalangkaw na opisyal kan na militanteng grupo digdi sa rehiyon kan Bicol ana naarestar kan na makuahan nin mga badil asin man granada sa ginibong magkakasuhay na search warrant operation kontra sa sainda kasuod mang maumagahon. Enot na naarestar nin huli man sa pagbalgar sa Republic Act 10591 o illegal possession of firearm asin man Republic Act 9516 illegal possession of explosives. Ang suspect na si Maria Jesusa Santa Rosa alias Sasa Santa Rosa tagapagtaram kan Jóvenes o Youth Anak Bayan sa harong kaini duman sa Villa Oviedo Village sa Barangay Kararayan sa Syudad Naga. Sa binino kan search warrant kan Legazpi City RTC marikas na pigsakyada kan mga operatiba hali man sa PNP Special Action Force Military Intelligence Group 5, CIDG Bicol asin man CIDG NCR Field Unit an harong ni Santa Rosa. Nakuaan sarong 9mm na badil, granada, improvised explosive device o IED, mga bala, libro kan na batayang kurso kan partido. Sarong t-shirt na may markings na revolution, hindi eleksyon, asin iba pang mga subversibong dokumento. Alas 5:30 man nin pagkaaga, sunod na pigsakyada an harong ni Danilo Banalnal Balusyo alias Pastor Dan, tagapagtaram kan Bayan Bicol duman sa Barangay San Isidro, Santo Domingo, probinsya kan Albay. Dai naman nakapalagpas si Balusyo kan pusasan. Kan makuasa sa iya man na pinagdadagusan ang sarong kalibre 45 badil, sarong magasin asin mga bala kaini, granada, mga magasin asin bala para man sa M14 rifle, asin pulang bandera na may marking na Bagong Hukbong Bayan. Sa presente pa man na nasa ikasampulong pwesto ang rehiyon kan Bicol, pag-abot man sa economic performance sa Pilipinas. Ini sigun sa 2018 to 2020 data kan Philippine Statistics Authority o PSA. Napag-araman na buminaba nin haros 8.4% ang gross Regional Domestic Product o GRDP kan rehiyon daraman ka nagpapadagos na COVID-19 pandemic. Sa naging pahayag man ni Engineer Cynthia Ferdes, Regional Director kan PSA Bicol, sa isinagibong press conference kan ahensya, sinabi kaini na nangingenot ang net exports kan rehiyon kan Bicol sa bilog na Pilipinas sa may pinakadakulang kontribusyon sa paglangkaw kan expenditure na nasa 7.7%.
Mientras tantong ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM pinagtutok man na may pinakasadit na contraction na may 1.9%. Alagad may pinakadakulang pagbagsak man sa economic performance ang Central Luzon. Dugang pa man ni Perdes mayong rehiyon ang predominantly agricultural and struktura kan ekonomiya. Alagad predominantly industrial and region 4A o Calabarzon. And connection kaini ipinagtutok man na predominantly services-based ang natatada man na rehiyon sa nasyon, kaiba na ang rehiyon kan Bicol. Sa kaibong kaini kon per capita GRDP o GRDA kan rehiyon, ang pinag-uuralayan nagpapanduwaman ini sa may pinakahababang porsyento puon pa kan nakalihis taon 2020. Ultimong detalyes kita kan mga barata sa lado lokal, kasabay man kan o iniman ana nakapalaman kan Executive Order numerado 5 na pigpirmahan kan gobernador kan nagtalikod na Sabado, Mayo 1, taon 2021. Kasabay man kan pagtubod na mas kaipuhan ang pagpapautob kan higot asin man istriktong protokol tanganing dai na magparalangkaw pa ang kaso kan COVID-19 digdi sa probinsya kan Camarines Sur. Mas pigtawanin doon sa sinambitan ng Executive Order ang pagpapautob nin granular lockdown kung sain ang lugar sana o sityo o barangay na may kaso tanganing daiman maapektaran na gayo ang dalagan kan negosyo. Dapit man sa padagos na implementasyon kan korpyo, puon alas 9 nin pagkabanggi hasta alas 4 nin maumagahon, padagos pa manabawal ang mga minor de edad sa pagluwas asin man ang 65 anyos pataas urog na ang may mga comorbidities. Oras niya to sa gunyan alas 12:35 nin pagkaudto. Mabuelta kita pagkalis na kanagkakapirang mga pagirumdum. An oras na ini hatod sa Indo ni Honorable John J. Fortuna, Municipal Councilor na Buwa, Camarines Sur. An oras na yan hatod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Iriga City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. Ang oras na ito ay hatid sa inyo ng Zenith Garden Landscaping Services, Baaw, Camarines Sur. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Casa Dinanoy, White Beach, Puerto Galera, Oriental, Mindoro. Para sa detalyes, hanapin lang si Mr. and Mrs. Freddy Bon and Marilu Machimura Bun. Ang oras na ito ay hatid sa inyo ng HCI-CMD Cell Mineral Drops. Dahil ang buhay ay mahalaga, palakasin ang inyong resistensya. Hanapin lang basta't may star na pula. HCI-CMD Tatak Original CMD Cell Mineral Drops. Ang oras pong inidara sa Indo, kan ako Bicol Party List. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Ramadama Massage Oil. Talagang damang-dama ang ginhawa. Epektibo na, barato pa. Ramadama Massage Oil. Kung hanap nindo ginhawang namamatean, Ramadama, ang sagot dyan. Pinaghalo-halong herbal oil extract, arugan lemongrass, virgin coconut oil, neem tree, acapulco, bayabas, pandan, sampagita, asin menthol. Ang Ramadama, katabang pag may kalintura, abok, sipon, kulog sa tulak, joint pain, o kasukasuan, allergy, arthritis, back pain, muscle pain. Pwede man gamiton na repelang. Aprobado talaga bastang Ramadama Massage Oil ang kaiba. Epektibo na, barato pa.
Ramadama is open for resellers and distributors. Just contact 0930-269-5362 or message at Facebook page Ramadama. Ang Ramadama Massage Oil available na sa mga binasunod na outlets sa Bula, King Remel Variety Store and SLBG Drug Store, Bato, Farmasya Nasarea, Buhi Pharmacy asin Farmasya Nasarea, Baaw Pharmacy asin Buhi Pharmacy, sa Nabwa, AMF Diamond Pharmacy, sa Naga, Tarian Pharmacy, sa Pamplona, ACT Med Pharmacy, San Fernando, NTC Pharmacy, sa Libmanan, Quintin and Queen Beauty Essentials, sa Calabanga, Grand Central Drug Store, sa Pili, Lisa Joyce Drug Store. Ito ang bago ngayon sa Iriga, high-tech at naiiba. Notorious Details Auto Detailing Studio para sa mga gustong magpa-makeover ng inyong mga sasakyan, motorsiklo o auto man yan, tiyak inyong mapagkakatiwalaan ang Notorious Details Auto Detailing Studio. Tandaan, Notorious Details Auto Detailing Studio. Meron silang very affordable, mura na at yakang-yaka ng bulsa na mga serbisyo gaya ng Notorious Packages, VIP Car Wash, VIP Detailing, Ceramic Coating, at Nano Graphene Coating. Meron ding premium services gaya ng Premium Car Wash, Motor Wash, Wash Plus Wax, Express Detailing, at Interior Detailing. Subukan din ang kanilang premium services gaya ng Headlight Restoration, Glass Detailing, Engine Detailing, Cabin Disinfection, at UV light sterilization. Meron silang mga friendly lady detailers and car wash boys. Dito nyo lang matatagpuan sa Notorious Details Auto Detailing Studio. Kaya kung gusto nyo ng sasakyan na always bago at gwapo, subukan na ang pinakabago at naiibang auto detailing sa Iriga. Yan ang Notorious Details. Maganda ang lugar at pwedeng mag-relax habang kayo'y naghihintay with free coffee and Wi-Fi. Notorious Details. Visit us at Iriga Nabua Highway, Francia, Iriga City. Notorious Details Auto Detailing Studio. Your car is in good hands. Owned and managed by John and the beautiful Dayan Maestrado. Kung ikaw ay may problema sa mata, gaya ng katarata, glaucoma, paglabo ng paningin dahil sa diabetes, pamumula, pterygium, astigmatism, pagluluha, ang eyeberry ang gamot para sa inyo. Ang aking mata po, may mga lumalabas-labas po ng mga itim sa aking mata. Namumula po ang aking mga mata pareho. Pero mula nung gumamit ako ng eyeberry, nawala po yung mga itim-itim at pagpupula ng aking mata. Tapos po, nakakapag-drive na ako ng maigi dahil na ang aking mata ay luminaw. Salamat po sa eyeberry, luminaw po ang aking mata. Ang eyeberry ay mabibili sa Mercury Drug at sa mga suking butika sa inyong lugar. Talagang paalala, ang eyeberry ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Kung ang hanap ninyo garantisadong trabaho para sa inyong mga heavy equipments, apudan sana si Nick Clavillas sa CP number 0918-375293. An Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Nagaayos kan gabos na klase nin hydraulic pumps, control valves, hydraulic cylinder torch, converters, D-lights, heavy outboard spare parts. Iyan gabos, genuine replacement. Kaya kung ang problema nindo sa mga bulldozers, backhoe, graders, payloaders, ison o basta heavy equipments, saro lang ang pinagkakatiwalaan. Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Yaon sana sa Boundary Can San Nicolas, Iriga City. Owned and managed by Nick Clavillas. Para sa detalles, kontakon ang CP number 0918-317-5293. Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Summer na naman, kaya buwelong-buwelo sa mga gimmick at handaan. Ang sarap talagang kumain, lalo na ang mga malalamig na desserts, fruits at iba pa. Pero teka, ngipin nyo ba ay ayos pa? No problem, dahil may solusyon na dyan. Puntahan lang ang pinakabago, pinaka-high-tech at pinakamodernong dental clinic ngayon. Puntahan lang ang Zantua Nonato Dental Care. Zantua Nonato Dental Care. Affordable at garantisado ang kanilang serbisyo. Zantua
Sanchua Nonato Dental Care. Cool, as in malinig ang saindang lugar. Very friendly pa ang saindang mga dental staff. Bukas sinda Lunes sundong Sabado, alas 8 nin aga sundong alas 6 nin banggi. Igwa nin mga branches sa Iriga, Nabua, Baaw, Buhi, asin ang pinakabago sa Pili, Camarines Sur, Sanchua Nonato Dental Care. For appointment, please call or text 0995-674-7069. That's 0995-674-7069. Radyo Ronda Newswatch. Oras niya to sa ganyan, alas 12:42 nin pagkaudto. Ngunyan na balik giraray kita sa detalyes kan sa tuyang mga barata sa lado nasyonal. Alagad paabutan ko nin maray na udto ang mga nagaantabay sa satuya. Si Benji Koya, si Roger Nacario Marmol, si Police Lieutenant Villa Vergara Sereno, ang sa kuyang mga classmate, kanyaon kami sa college, dyan sa UNEP, maray na udto sa Indo. Si Rigman sa Iriga City Police Station na nagaantabay sa RP and DCKI. Si Magno Fajardo, Jums Magi, si Ringman si Olivia Bautista Cularina, dyan sa Barangay La Medalla, digdi sa syudad kan Iriga, na ang pinapamahawan ka ini. Spirulina Asinman Cafe kan DXN, da isya nagugutom tulos. Sirigman ki Pading Dani Dilia, dyan sa Barangay La Purisima, digdi sa syudad kan Iriga. Ang sabi niya, kakanda ang pangudtuhan. Salamat na sana, Padi. Magpakabusog ka. Ngunyan, detalyes na kitakan sa tuyang mga bareta sa lado nasyonal. Nin huli ta dakol ang nawaraanin trabaho darakan pandemya. Kung kaya luminangkaw ang kasukan kakulanganin pagkakan sa nasyon. Base sa survey na pinagigibukan Food and Nutrition Research Institute o FNR, ay nagluluwas sa sa kada 10 Pilipino o 62.1% kan mga Pilipino ang nakakamati nin moderate o severe food insecurity o kakulangan sa pagkakan. Ang survey ini ginibukan na kaaging Nobyembre 3 hasta Disyembre 3 kung sain nagluluwas man na 71.7% kan household ang nagbabakal nin pagkakan sa paagikan pag-utang, mientras na ang 66.3% utang hali sa mga partidaryo o kataid na harong. Sigon pa sa survey, naglangkaw ang kakulangan sa pagkakan sa pag-ultanan kan Abril asinman Mayo kan nakalihis na taon nin huli sa pinapautob na Enhanced Community Quarantine o ECQ kung sain 5,717 household na may 7,240 individual ang naapektaran. Kasabay kaini nagpromesa naman ang Malacanang na nagigibo man sindanin paagi tanganing masyerto na bastante ang pagkakan sa nasyon.
Sinabi ni Cabinet Secretary Carlo Nograles na namumundo sinda sa sinambitan ng bilang. Kaipuhan pa man ang sinambitan ng survey kan DOST tanganing maaraman ang epekto kan problema dara kan COVID-19. Igwa na subuot na programa ang administrasyon na Duterte tanganing magtaunin trabaho asin man kabuhayan sa mga Pilipino. Mientras tanto, makakareceive ng wage subsidy na 8,000 kada bulan ang mga trabahador sa pribadong sektor na nasa micro, small and medium enterprises o MSME bilang parte kan 8-point agenda kan gobyerno taganing liwat na makabangon hali sa epekto kan COVID-19 pandemic. Sa sarong Job Summit kan Task Group on Economic Recovery, National Employment Recovery Strategy o NERS kanakaaging aldaw, sinabi ni Department of Trade and Industry o DTI Secretary Ramon Lopez na pig-aagyat kan gobyerno ang 24 bilyon na wage subsidy program tanganing ma-mantener asin man ma-protektaran ang mga may trabaho. Nangangapudan man si Philippine Chamber of Commerce and Industry PCCI President Benedicto Yuhuico na tulos man na mabakunahan kontra sa COVID-19 an essential economic workers asin gibuhon na digital ang mga negosyo. Prioridad subuot digdi ang MSME na may flexible work arrangement o nagsarado temporaryamente alagad may plano pa man na magbalik operasyon. Nagsasagibunanin evaluation ang National Economic and Development Authority o NEDA sa proposed wage subsidy program sigon pa kay Lopez. Detalyes pa man giraray kita kan sa tuyang mga bareta. Nagpatanid ang Department of Health DOH sa publiko kontra sa paggamit kan aspirin sa mga pasyente na igwang COVID-19. Ninhulit na pwedeng magdara ini kan kagadanan imbes na maumayan. Ini ang reaksyon kan DOH sa naglalakop na peking informasyon sa social media na nagkukumbinser sa tao na gamiton ang aspirin ninhuli sa daiman subuot hali sa virus ang COVID-19 alagad ninhuli sa bakterya. Sigon sa post na nakapagsagibo subuot ang Russia nin autopsiya sa sarong nagadan sa COVID-19 asin ini ang nadiskubre ang bakterya subuot ang nagdadara nin blood clotting kon kaya nadidipisilan ang pasyente na makahangos. Alagad pig-insister kan DOH na sarong klase kan virus ang COVID-19 asin bakong bakterya kon kaya bako sanang ipainom o daitamang ipainom sa pasyente ang aspirin na mayong abiso sa doktor ninhulita ini ang delikado asin peligroso. Nangangapudan ang DOH sa publiko na pirming beripikaron ang informasyon na nakukuha sa social media sa mga lehitimong sources. Limang syudad pa sa Metro Manila ang makakaresibinin 15,000 na doses kan inisyal na sample kan Sputnik 5 COVID-19 vaccine
hali man sa Russia na nag-abot sa nasyon kada kaaging Sabado. Makakaresibin nin tig 3,000 na trial na doses kan sinambitan ng bakuna ang mga syudad kan Makati, Taguig, Muntinlupa, Manila, asinman Paranaque. Sigon ki Health Undersecretary Merna Kabotahe, ang mga sinambitan ng syudad ang napiling tawanan kan bakuna ninhuli taigwasindang cold storage facility tangani man na istakan kan Sputnik 5 vaccine. Inakaipuhan kaya na ma-stock ini sa storage na igwang 18 degree Celsius. Para sana sa mga individual na 18 taon, pataas ang sinambitan ng bakuna. Pwede man na itudok ang ikaduwang dos matapos ang 21 aldaw kan o na maitao ang enot na dos. Biglalao man na may maabot pang 485,000 na doses, alagad madepindi pa subuot ini sa pagpreparar kan supply asinman shipping logistics. Plano kan Russia na ipadara ang bakuna kan kada batch para man matawanan sindanin pagkakataon na mapag-adalan ang sa indama na deployment process urog na tananganga ipo ininin mas hababang temperatura. Nangangapudan ang mga trabahador asin iba pang sektor na ipasar na ang 10,000 na ayuda sa kada pamilyang Pilipino, mientras na ang nasyon padagos na nakikipaglaban sa COVID pandemic. Naipail naman ni dating Speaker Alan Peter Cayetano asin man kan mga lehislador na kaibanan sa balik sa tamang serbisyo o VTS movement sa Kongreso ang House Bill 8597 o 10,000 na ayuda bill ka nakalihis na Pebrero. Ang katuyuhan kan proponidong lay na tawanan nin tig 10,000 na ayuda ang kada nagtitios na pamilyang Pilipino na nakakamati nin labilabing kalbaryo daraman kan pandemya. Ang proponidong sunad o iba sa bayanihan 3 alagad sa maraot na palad dai paman iniba nakapalaman na 10,000 para man sa gabos na pamilya. Puon Pebrero hasta Abril kan taon na ini nakapag-distribuer na ang grupo nin tiga 10,000 sa 38 residente kan Caloocan City, Pasig City, Quezon City, asinman Cavite, mientras na kan Labor Day 200 na benepisyaryo kan 10,000 pag-asa asinman ang nakaresibi kan tig 10,000. Para man sa construction worker asinman solo parent na si Regal Alcones kan Batangas, magagampanan niya ang sa iya man obligasyon bilang ama sa paagi kan tabang pinansyal na naresibi niya. Sa Marikina, sinabi man kan cancer patient na si Maria Elena Ravela na makakaya na niya na magbakal nin gamonin bulong nin huliman sa dugang na cash aid na naresibi niya. Dapat man na inuton kan mga community pantry organizers ang pagpapautob kan mga basic health protocol tanganing padagos na makatabang sa mga nangangaipo sa tahaw man kan COVID-19 pandemic. Sa virtual interview kan lingkod bayan o kan mga taga-media,
Pagkumbinser ni Alvin Constantino, Confederate Sentinel of God Incorporated founder na tawanan prioridad kan mga pantry organizers and kalinigan tanganing dai magkahelang pa an nangangaipon nin tabang asin malikayan na maglakop ang virus. Saludos siya sa mga community pantry organizer alagad kaipuhan man na maging responsable ang mga ini sa salud kan publiko. Sinabi man ni Dr. Leo Olarte, Bayanihan Frontliners Movement Lawyer President, pupo na naninda sa National Capital Region ang nationwide distribution kan mga pagkakan asin man relief goods sa mga harong-harong katabang ang DSWD kasabay kan libreng 24/7 online telemedicine service lingkod bayanihan Caravan ang pagpupuo ni Dr. Benito Atienza, Philippine Medical Association President sa Hospital de San Jose Orphanage sa Quiapo, Manila, kung sain na naunin mga pagkakan asin man relief goods sa 450 mga aki asin man may edad na kasunod kan na online telemedicine services. Mientras tanto, nangangapudan ang sarong grupo kan mga parasisira sa United Nations o UN na maghiro sa pagkikiaram kan China sa West Philippine Sea o WPS. Sa pigsunad na petisyon kan pambansang lakas kan kilosang mamalakaya kan Pilipinas o pamalakaya, hinagad ninda na ideklarar kan UN ang lay kan China Coast Guard na null and void. Ang demilitarization sa South China Sea asin imbestigaran ang pakikiaram sa kabuhayan kan mga Pilipino. Pig-insister ni Fernando Hicap, National Chairperson kan pamalakayan na ang petisyon ini may kasimbagan sa arbitral rolling laban man sa China kabalidigdi ang tulos man na pagpapahali kan Chinese personnel sa kadagatan na sakop kan Pilipinas. Respetuhon ang karapatan kan mga parasisirang Pilipino asin i-demilitarize ang lugar kan sa indaman na pinagsisiraan. Mientras tantong pigkombinser man kan grupong Oceana Philippines ang gobyerno na protektaran ang mga parasisirang Pilipino sa paagi kan na pagbubugtak nin mekanismo arog na sanakan trackers sa saindama na mga baruto. Sinabi kan grupo na malinaw ang nakasurat sa fisheries law na kaipuhan igwang tracking device para man sa mga commercial fishing vessels. Alagad kun padagos subuot na babaliwalaon ang importansya kaini da mapupugulan ang illegal na pagsisira asin man harassment kan mga Chinoy. Yan na po ang naging katripunan kan sa tuyang pagbabareta sa Bareta sa Pagkaudto. Paabutan ko man in maray na udto si Marilo Riario
na nagaantabay man sa mga oras na ini. Nakaibahan ta sa lado technical, digdi sa satuyang studio. Si Cha Buena Obra, si Ringman si Rodel Cesar, ang satuyang Information Officer. Si Ma'am Kayla Ligacion Valdez sa opisina. Si Kuya Tony Aguilar asinman si Jimmy Guanzon duman sa transmitter. Maray na udtuman palan dyan sa sakuyang tindahan sa Springfield Subdivision, Barangay San Roque, Syudad nin Iriga. Nagaantabay si Sprite, si Ipi, asinman si Nika Nimo. Ako man po ang sa indong nakaibahan na nagatud kan mga bareta sa Bareta sa Pagkaudto.